معاشر المسلمين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنشد والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الملك العالم ذي الجلال والإكرام الذي جعل أول نبيه نوره والآخر بأسا نجوم الهدى ومصابه الظلام. والصلاة والسلام على سيدنا المحبوب محمد صلى الله عليه وسلم صحيح الإسلام منبئ العلم والحكام وعلى آله الكرام وأصحاب الأفخام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه مذمة اللوح والقلم. أما بعد، صدق رسوله الذي القائل عن حضرة الملك الجليل ذي العزة والكبرياء والعظمة: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له. ألا لا إيمان لمن لا محبة له. ألا لا إيمان لمن لا محبة له. يا أيها الحاضرون اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Sidang jamaah Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada jalan yang mampu mengantarkan kita pada kebahagiaan yang hakiki fid dharaini fid dunya wal akhirah kecuali jalan yang telah dicontohkan oleh Sayyiduna al-Mahbub Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaitu takwa yang sebenar-benarnya takwa. Seperti senantiasa khotib di atas mimbar ini, sebagai rukun daripada khutbah adalah menyampaikan satu wasiat utama dalam perjalanan sebagai seorang muslim, yaitu menjaga haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tetapi sedemikian menjaga ketakwaan di akhir zaman yang sulit ini tidaklah semudah membalikkan tangan,
Sehingga Rasulullah pernah mengatakan, aku rindu kepada umatku yang tidak pernah bertemu dengan aku tetapi memegang ketakwaan dan mencintai aku melebihi kalian. Mengapa sedemikian Rasulullah merindukan kita? Karena kondisi umat di zaman akhir saat ini untuk mempertahankan ketakwaan yang haqqatuqati, laksana kita mencari jarum di tengah samudra. Oleh karena itu 1600 tahun yang lalu Rasulullah SAW pernah menyatakan, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma yuji'u aqwamun tasbiku syahadatu ahadihim yaminuhu wa yaminuhu syahadatuhu, rawahu syaikhan, al-hadis au kama qala. Rasul mengatakan sebaik-baik manusia adalah di generasiku, yaitu generasi para sahabat. Setelah itu generasi para tabi'in, setelah itu tabi'inat tabi'in, dan setelah itu kata Rasulullah tidak akan ada generasi yang lebih baik dari mereka. Kenapa Rasul mengatakan akan datang satu kaum yang mereka bersaksi sebelum sumpahnya dan mereka bersumpah sebelum kesaksiannya. Hadirin, 1600 tahun Rasulullah sudah memprediksi kondisi umat di akhir zaman. Umat di masa-masa yang sebaik-baiknya yang dimaksud adalah umat yang memegang apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Umat sebaik-baiknya waktu itu yang dimaksud adalah umat yang benar-benar taat tanpa pamrih, umat yang benar-benar mendahulukan perintah Allah, umat yang benar-benar berjuang untuk menjauhi larangan Allah. Sedangkan kita adalah generasi yang keempat, di mana Rasulullah mengisyaratkan masa itu banyak mereka bersaksi sebelum bersumpah. Mereka banyak bersumpah sebelum ada kesaksian. Maksudnya adalah pada saat itu banyak mereka yang berbohong atas nama Allah. Mereka berbohong tanpa memiliki rasa malu dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana saat ini kita lihat dalam kondisi real. Saat ini setiap lini kehidupan diwarnai dengan kebohongan. Apalagi di masa-masa pilkada, pilpres, politik penuh kebohongan, pendidikan penuh kebohongan, perdagangan penuh kebohongan, di media, di tempat kedokteran penuh kebohongan, media sosial penuh dengan kebohongan, di pemerintahan penuh dengan kebohongan dan seterusnya. Inilah yang dimaksud oleh Rasulullah SAW. Rasul mengatakan, an Abi Wa'il an Abdillah qala Rasulullah SAW, iyyakum wal kadhib, takutlah kalian terhadap kebohongan. Wa innal kadhiba yahdi ilal fujur wa innal fujur yahdi ilan nar. Sebab kebohongan itu akan mengantarkan kepada keburukan, dan keburukan itu akan mengantarkan seseorang kepada neraka. Sedemikian mudah saat ini mereka melaksanakan kebohongan. Sedangkan Nabi Ibrahim alaihissalam saja, beliau adalah Abul Anbiya, Abu Tauhid, yang menduduki derajat di Baitul Ma'mur saat Rasulullah Mi'raj. Beliau di saat itu di Yaumul Mahsyar dalam keadaan bersedih, sehingga sekelompok umat datang kepada beliau untuk meminta syafaat. Beliau mengatakan, jangan meminta syafaat kepadaku, aku sungguh dalam keadaan berduka. Saat ini aku berpikir semua makhluk dihisab termasuk kami para nabi, sedangkan aku masih memiliki dosa yang belum aku pikirkan apakah Allah akan menerimanya atau tidak. Nabi Ibrahim hidup 100 tahun. Beliau di Yaumul Mahsyar bersedih lantaran pernah berbohong 3 kali. Padahal dalam syariat kebohongan Nabi Ibrahim diperbolehkan oleh agama. Tetapi Ibrahim tetap susah karena malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kebohongan Ibrahim yang pertama, saat seluruh kaumnya mengadakan penyembahan berhala secara besar-besaran, Nabi Ibrahim berbohong beralasan sakit. Padahal beliau tidak. Di malam hari beliau menyelinap di tempat berhala untuk sesembahan besok, dan dihancurkan seluruh berhala itu kecuali satu berhala besar. Kebohongan pertama. Kebohongan yang kedua, saat Ibrahim ditangkap dan dituduh menghancurkan berhala, Ibrahim ditanya oleh Raja Namrud, "Hei Ibrahim, siapakah yang menghancurkan berhala ini?" Ibrahim berbohong dengan menunjuk tangannya kepada berhala yang paling besar. Padahal kebohongan ini tidak disalahkan oleh agama. Untuk membela kebenaran, untuk membela nyawa dan kehidupan. Yang ketiga, kebohongan Nabi Ibrahim. Beliau saat berhijrah ke Palestina bersama istrinya Sayyidatina Sarah. Di sana ada seorang raja yang zalim, yang suka mengambil istri orang dan suaminya dibunuh oleh dia.
Oleh karena itu saat Ibrahim ditanya, siapakah perempuan di sebelahmu ini? Ibrahim berbohong, ini adalah saudara saya. Maka Sayyidatina Sarah selamat dan Ibrahim pun selamat. Hadirin, sekelas Nabi Ibrahim saja, beliau begitu susah karena pernah berbohong kepada Allah. Padahal kebohongan Nabi Ibrahim secara syariat dibenarkan oleh Allah. Bagaimana dengan kita? Kondisi kehidupan berbangsa dan bernegara tidak diukur daripada bagaimana manajemennya, bagaimana skill daripada pemerintahnya, tapi diukur bagaimana kebersihan rakyatnya dalam menjaga kebohongan kepada Allah, kebohongan kepada diri sendiri, kebohongan kepada sesama. Oleh karena itu, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kita untuk senantiasa bersih hati kita dari segala sesuatu yang mengotori hati kita sehingga kita malu kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga munajat kita sesuatu yang percuma, istighosah kita sesuatu yang percuma, zikir kita adalah sesuatu yang percuma. Dari mana keluar? Dari hati-hati yang busuk, hati-hati yang senantiasa membohongi diri kita dan membohongi Allah Subhanahu wa taala. Muhammadur Rasulullah walladzina mawashiddau 'alal kufar ruhama'u bainahum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul alim wa qur rabbighfir wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi wafaqana li adai al-jum'i wal jama'at wa hadana ila sabil iktisabi akmal as-sa'adat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la rabbul ardina was samawat wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-muayyadu bi afdhalil ayati wal mu'jizat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi mata qabal awqati was sa'at. Amma ba'd, wa ya ibadallah ittaqullah wa hafidu ala ta'ah wa khuduril jum'i wal jama'at kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa darul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun wa'lamu anna Allah ta'ala shalla 'alan nabiy qadima فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة على قلوبهم وخذ صفوفهم. اللهم أهلك الكفارة والمشركين. اللهم دمر اليهود وإسرائيل وستت شملهم وفارق جمعهم. اللهم انصر على المجاهدين أعدائنا وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول أعمارنا بطاعتك وصفي أجسادنا ونوّر قلوبنا وثبت إيماننا وحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا عن الشر بعدنا واقض هوائجنا في الدين والدنيا والآخرة وبالإجابة الجدير إنك على كل شيء قدير. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يزدكم ولا ذكر الله أكبر. Kimi salat